Аламай күнүнэн, оҕолор! Эһиэхэ кэллибит тугуттар. Мин аатым Тыппа. Аттан миэнэ Таппа. Төрөөбүт сахабыт тылынан Эһиэхэ билиини биэриэхпит. Тапталлаах дойдубут туһунан Саҥаттан саҥаны кэпсиэхпит. Эчи кэрэтин, ууну барытын маннык өҥнөөбүт киһи. Өлүөнэни маннык өҥнүүргэ төһө да кырааска тиийбэт. Өлүөнэ диэн кимий? Билии кинигэтэ Өлүөнэни көрдөр эрэ. Өйдөөн кэбис, бу Өлүөнэ, Саха сирин муҥутуур улахан өрүһэ. Өлүөнэ, эҕэрдэ! Аан дойду уон саамай уһун өрүһүн ахсааныгар киирэр. Тыый! Ол аата Өлүөнэ устун айаннаан аан дойдуну көрүөххэ сөп дуо? Оннук да диэххэ сөп. Саха сирин барытын көрүөххэ уонна Хотугу Муустаах акыйааҥҥа тиийиэххэ сөп. Оттон акыйаан устун сир бары материктарынан айанныахха сөп. Өссө манна элбэх да элбэх балык баар. Оннук. Өрүс уунан хааччыйарын таһынан элбэх тыынар тыыннааҕы аһатар. Оттон сорох кытылыгар оннооҕор көмүһү хостууллар. Тоҕо бэрдэй? Кырдьык сүрдээх баай өрүс эбит. Ол эрээри Өлүөнэ курдук баай өрүс киртийииттэн кэхтиэн сөп. Манна тобохторун сүөкүүллэр уонна бөхтөрүн быраҕаллар. Оччоҕо өрүс олохтоохторо эрэйи көрөллөр. Ол иһин бөҕү ыспакка хомуйа сылдьыахтаахпыт. Ууга ыытар төрүт сатаммат. Мантан антах ууну харыстыыр буолуом. Чэ, тибийэн-табыйан дьиэлиибит дуо? Дьиэлиэххэ. Хайа, Өлүөнэ уутун кырааскалыыр санаалаахпын дуу, суох дуу? Кэбиис, айылҕаны киртитиэхпин баҕарбаппын ээ. Кыраасканы уруһуйдуурга эрэ туттуллуохтаах. Сөпкө этэҕин.